Tuin amasapen in, singer Kaka hi tutua hi ipi abol ham, ahilouleh ipi natong ham ti aman self introduction hin bol a kipa um inte. Ken, JPL Media, Jampuiland Media, ana masalam kan pe masapen in. Kei amasa interview bol tan. Ahile tu chunga chuti kapot, chuti kapang in, chuti kapot in. Tu chunga amasa question ni bol chu break chu. Che ti hia kalen lut pepe hin na kato e. Ti hia na kato. Kapat panai ti. Oh, kipa um e le, tutua hi la ijat ho tabang nasah ro ta mo? Kasah ho chu amasa kasei tan, tai sah ding e. Ka va pia mi khat thi in, ai se la chu kasempi in, ai sa chu kasadoh hi kai in, le ka va pi nunga ho la khat kasem kum in mi khat. Thum tabang avat nalai, kasah ding. Ka kile le Sunday le ka hun le kasah ro le pei dei pei. Kasah ro hi som si. Ho tong hung dei te cho to tu le, kachang se, kasah pai. La 70 nan sah doh kipapi na um um e, la sah hi, na thanop jeh a nasah ham ahilouleh, na neo a pat a na lunglut ham? Masang lai a pat sah khat, kisei ta di le, si tu si mi a so nen na. Masang lai a ulun cha ho nasah lai a chu na. Na, dol in si hin na. Dol a kei lai tau hin. La ho khat no, la lui hon di khat. Te ma, cassette kichu hin na, tulai ta cassette kichu lou hin na. La sa la ka na tam boi tulai ta. Cassette na pa sa, cassette kichu uva, cassette na pa sa, cassette kichu a, chupa na kilha, chupa tape kikhai a. Kiva le le ji hin na. Tulai ta chi a chi pon jong le. Tulai ta hin. La sa na ya ka na, pa sa jong am pe se ta pui a. Oh, kipa um e, nang hi kahet khel lou le, kultu lang ho, hiding in kaging chan, Maxi minthang, lasa minthang pa, Maxi ho ta khun kho khat ahi tiuvin. Maxi ho ta khun koi na ta uvam, la na nasah khom kha uvam? Maxi minthang cha le kiho ko hin na. Ama ho, wal training kabol lai ta, kang kile, ama to spec kibe khom man ama medical affair lai tan na. Kei bou chang kapang, kei bou chang kapang doh in na. Ni ku ki ba da wa hen, Maxi minthang wa ta sa te ven, ama medical affair tai. Ama kei bou chang kapang doh a hen. Ta ho apa na kei kang pan doh a, Thoubal kang chu chu ai, Thoubal ai posting in hap mai ven. Thoubal a kang chu ai, la kasah de atia, kin kithopi na sum kapi. La pa, oh, ka first letter ti ho sa ta ne. Oh. Na la hi. Na, abana Jaonui la ka hona conference ana, ka hona, tekha no, tekha na pita, Saikul Bazar la ko conference ka manai ve. Guju no, guju to school ho, batch ka ho le le wa, mai ang ka sap le le ve. 2006, 2006. As, kipa um e. Ahile, okay, khat, nang hi la sa, la nasah ji ho hi angai thei soh kei, akai dan ho hi angai jin. Adih dih in tu tha a hung viral khat. Na la sah khat hung viral in. Ipi ham, ipi ti bazar a nungah khat umna chu, ipi ti kisah te. Bazar la ti chu, hoi chu la hon la tam behseh a. Hello, hello. Tu tha a hi hung numei lim hung kimun tin, na la chu hung kilha chu. Ipi ha. Ka ga hai, ipi la, angai, angai chu, na la sah khat tua, ai chu, ai kijang la nu na cha chu ngai thou nan na. Ga jal ta ding e, ipi te chu tai mo. CC Poula kimuto ding ham, KPI kimuto ding ham ti la ho. Chu chu lou pi chu khat, chu adang khat, Assam se se nin, ahoi, ipi ham khat ti kasa hai chu. Assam in angou sat sat ni ti te phang. Nge, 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 nge. Nang la sem ji ho hi, kon na sempi ji ham akai dan hi? Kei dan hi, kei phat kanei pon na. Kingsal kisei te. Atamjo hi, atamjo kiti le, phat kanei lou a kin ka ji ji a na. Atamjo hi lot joi in, lot joi ha kithopi. Ama ka semsah, kei ka semsah ji ji. Abana ken midang a ka sem pa phat ka nei phat le. Guitar khat, ni khat, jan ni chu a ka nga chu, Senapati a guitar khat ka choi na. Lamka ka koi hen, nang na hung chunga chan het hen na. Chu lai chu ka man pa nai ta ke. Lai chu time ni khat, mithi la khat ka sim um men, ana pro. Ka hiat le le. Oh, kipa me u kai le. Nunga tampi nang hi, na he in. He u kai khu gollhang ham, ahilou le nunga ham. Ahilou le upa ham. Ti mi tampi, nunga mi tampi lunggim na hi. Ipi tutua hi itabang condition a na din am? Chilang hi, nang na het soh kei chila. Oh, aja chu chu. Chila, chila hi, kihom jing hi, va nang na het soh kei, nang kido le, nang na sei sei chu ta chu. Oh, apha e, apha e. Tun aban hung chal le hen na. Tun aban hung chal tin. La hi ijo langin nan sei in, thum tabang sah be deu me na tin. Hichin la na sah deu hi, iti le hin khum din na ti am? Ta Delhi a kam lai ta hin na. Amasa question ni ro tabang a chu ken. Crore, crore, lakh, lakh ka sang ne ka ti chu class ka bol hin na. Mun ti lo ka pata class kan chai tan. Tu a kin hapta Sunday na ko Lamka kan tar di hin na. Chi pat hon sa ka ti. Chi pat ko kum ban de ka ti. Okay, khat, nang hi na hinkho hi i vet na le, na kimo pa pa jing tabang khat. Iti sei di ha, na enjoy jing kei tabang khat ka mu in. Na hinkho a na kipana pen hi ipi ahi dem, ipi na bol le na kipa ji pen am? Hinkho a kipana pen chu, chilang hi a sei ji ka he pon, kipana jong um pon na, chule phat le, Spain kipang a, kei ka hinkho a gana kan te, mi koma chu mi sisi va thu ka sei ji ji hen na. Lunggel dang hi, chom bia hung chu jin, jan ni chunga jong ka pa thi kit po na. Ahivang kipa sela, mi sisi va thu ka sei ji ji hen na. Lunggimna tam ta men, jan ni chunga Monoi lang ang kihal kit le na. Kong pao, kong sa po kit le, kin ma jouse ka vet na hin. Ai cha hi, kei nui siu sa mi toh keu ya, nui siu siu a thu ka sei ji ji hin. Chi kipana pen, ka kipana pen hi, tulai ta hi, um hi ta hi. Oh. Mi kho ka kipana chu hung su lo tho tho na ta. Kipani kho korni hung su va tan te. Oh, kira na chu. Ele, na hinkho a na sumil thei lou, na hinkho a na natna ti khat jong nan sei thei dem, ipi pen jeh a chu na hinkho a na nom mo kha am, ahilou le, na lhasetna khat, na tona khat. Artist khat na hi jeh hin, mihem in lhaset nikho, kipa nikho jong hi kihet nom ji hin fans ho hin. Na lhaset nikho hi ipi ni hin te na ti am? Chilang hi atam thim in abang ka sei le. Ai kijang a, thingjang a, numei khat toh kai ni kingai in khat lo. Eiho la Meitei ho kido masang a chu na. Phai a school ni kai in, phai a school ni kai in, thingjang ho hi, amin chu sei da tang kate. Mi la ta hung ka chu, chu chu ka pu na pi ne chu. In ka hung na ai chu. Amin vang sei da tang e. Kipa me nin seipeh jiuvin. Ale, ama chu na lungset val ji jong hi maithei hin, la na sim dan lou ham? Ngai la ka sim hum lou pi a. Oh. A u nu toh ang ki, a u nu a jin ai kit, police ho mi khat toh kichen a. Thingjang ho hi, thingjang ho ka ti le ne te ka. Amin vang chu sei na ti le kan sei ti. An kija doh hanan le, kiphal lam maithei hin sei ra ta. Tun, aban hung cha le hen. Tua hi, nang hin, la 70 lang ka sa ro tai na tin. Na la sa ho la la khu ipi la ho na ngai nom pen a? La sa la la hi, ngai ding hi tam tho in, ahivang a, asei hi ka ngai ding hi tam ta min na, mithi la ka sa, khat bou chang mithi la ka sa la lai na. So, dam lou in dam ka la nga la li, jing ho va, ting vai kun bang ka gel ti tiang na. Chi ka pan yau hi ama ho MC a in pang hi na. Achu ka sim khum hen, aloi le pai ho la het tiu hen. MC ho he. Ama chu, chila ka ja nom chu le ka. Love song a he le. Sia nau koi ti kha. Koi, a dang ho ha la chu thei bia sem na. Sei la tau te dang. Thei thei tu. Kipa me, anin seipi kei jin kipa thu kan seiyin. Tuhin ga kisei le, nang nahung kisei le na kultuh lhang, chasat lhang hi tulai tah hin adinmun u hah lheh jingin. Nangin ichan a pan nalah pi am? Kin pan kalah dan hi. Sum le pai ho ana kithopi kha am, ipi ti ho ham hin sei o. Oh. Tulai tah pan kaha lah tho in na. Ama chu, sile phale, khosunga lamkai jouse tu chunga chu kihou in, Jesu ti kang pot lai tah in na. Akihou pia, group a kau thang mem te na na. Akihou lamkai kilang min group langa sim len. Phat le, spay pang jouse, sum dan te kati uvin na. Ama kihou, ama chu lamkai ta chu le, eichu lamkai kilou chu le. Ama kihou in kihou. Chang tau in a ti, chang tau in kachi ve pei tai. Guitar kila ro la, mi ding la kasim pi. Tahe, spay pang jouse koma sum dan te kati uvin na. Tua Delhi a thil najil pen chu na. Delhi langa nathil jil pen chu, iti le najoi pen gon ham, ahilou le sepai saga nop jo ham, sepai toh nakop kigon ham, sepai nadalhah gon ham, ipi ti ham nangin sei o. Tuchung kachi ni ji ai, che, ipi jeh a kachi ko dam ta, sepai kitong sok lou ding na. Masa chu, chuti la he, class bol a kachi he. Che medal jong kamu ngai tai, koiman in la pi lou hin na. Tai second na he, tuchung kajut kit in. Ta sepai nga ding, lai pai jun ding. Lai pai jun pu pu le. Tahe, masang lampi, ali la la hon, kei koma hung thu thu hin na. Kingailut dan dan hung. Chi ha pana le, chi bol tu sana le. Lha khat na he, crore crore lang kisang le. Ai cha ai ka bol he tu. Thusei dan ji na. Thusei dan ji, mi toh kihou dan ji na. Chuan kihil le hin chi pa le. Min pi sem ti le. Ipi business am ti le. Chi business e ti pa na. Chuai ka ha puipi lai tai. Mi ha le phat le pung 4 makhai le ka kipat doh kit diu. Chuai ka jil kit diu. Ai conference ni ha le kon ka nei jong jan pung 7 na conference ka nei kit ji jiu. Lai ai khat ka pa pi la mi ni ja ven. Amani ni kya thopi an. Poilin le Lulu ni Kangpokpi lang ho. Kipa me, sepai pan chu ha nasa tho mama ham? Sepai pan hi sile phale kum hi jan hung kipang ta sile sepai nga la jen ji le sai, lai te la a lha la ta chung lang chung lang sip sip ma kikal chu. A sip sip a ka kala Covid la kon ke a lha la lo ka mu ta chu. La la ka mu ta chu. Che step a step ma kikal chu. Ta step khat ka chu ya ta, abana step ni, tu chung la step ni ka chu te te le chu. Abana step thum, abana step four hi le. Ke chu a lha la lo ka mu ding. Tina ang ke chu a thei ta chu. Ai, ei ni ke ho ta banga hi, computer ke chu a lai mi ka hil te ta chu ke. Kipa me Haokai. Hung lolhing jingin nang tuni kihouna jong, online interview hin, lungdei tabangin, kahe jou behseh hih in din hijongle, aiti a mang lou dinga kikoi ding hin. I kimuto lang jongle episode 3 na, tua hi episode 2 hin eini kihouna na. I kimuto kit lang le episode 3 lang hung hi ding ahin. Na phat mantam tah nin pe a, i kihou hon thei jin na chunga kipa thu kahin seiyin. Amasapen in, achaina dingin, nang jong mipite koma kipa thu hin seiyin nang i kihou hon na, hichan chu jong hung hi pei pei tante na. Kipa me tu chunga JPR Jampi lang be, question in bol bol jing ama kithopi jing u tin ama pan alan lan nang ama subscribe ha bol u tin. Le, ka kho ka biang sung ho, cha sa mo no, lungneo hi pine. Tu chung le, kithopina nan thom u chu, chu pan hala kan la hai, tu chung no ji hai. Pan kan la ding tu chung le, pan hoi ta kan la ding hai, Jampi lang me da kuna, ama nan ta ta, ama kuna kan pi lu te. Ai chu ka sei nom in Jampi lang le, kiha thopi u tin, ama jong. Pan halan la te mere a hung kha chim kicheu na hung pon tho cheng na machar ting khan no. Oh, kipa me. Like, subscribe, na bolpi. Kipa men tuni kho a, eu kai toh ka kihoulim hon na hin ve ho jouse chunga kipa thu kan sen. Na bonchauvin mun tina Kuki chate jouse. Keini kihouna hin ve ho jouse na bonchauvin mangpha.